Zagonê Zazau de rozê bimbarekî. Îsmaîl Mîrza. Ez meraq kon ke sarê ma kamcî rozu bimbarek zoneno. Kamcî rojî xêrî yê ke ma yê rozu roşen bikeme. Sima rê kî hen nîyo? Ez hen zonen sima kî jê mi meraq kenê. Rîyê dîna de yê her miletî, yê her komete odetê xo estê. Yê tayê rozu, rozunê bînu ra ferqin vînenê. Wo ke ma kî kometîme, wo ke ma kî miletîme, yê ma kî gune rozê ma yê bimbarekî bivê, hen nîyo? Na resmî de nîyade, hala çi vînenê? Ya kî ney de nîyade? Fikrê sima ke zolel nîyo, fotografê virênî de merkez de nîyadê. Merkez de çond gilorî estê? Dormê giloru de çond vilikî estê? Zerê çerxî de çond vilikî ca cênê? Manê nînu çi vao? Zagonê Zazau de gilore qiymetin a. Asanîye eve gilore manê cêna. Nîya. Roze di leteyî ya. Leto jû roz a, leto bîn kî sew a. Roştî tarî. Têdima dêm dînê sonê. Nîye virênîya xo esta, nîye kî peynîye. Serre kî nîya ra, hona ke serre çor leteyî qewul nêkerda, serre di demserre zona. Leto jû zimiston o, jû kî amnan vîyo. Yê kî têdima dêm dînê sonê. Asme ra qesas serre kerda 12 letey. Virênîya serre kî asma beleke de, roza 21ine de ver kena ra. Waxtê no ra avê, hama hama 2700 serre no ra avê, taqvîm virasto. Wo taqvîm de roza serra virêne, taqvîmê nikay ra gore 21 beleke de ver kena ra. Roza virêne 21 belek a. Namê a asme kî Ferverdîn a. Kam ke Zazakî zoneno, fam keno ke na qese ferverdaene ra yeno ver. Dima serre kerda çor letey. Her letey ra vato demserre. Yanî ke mevsim. Eve aqil, eve zonaene hesav kerdo, veto werte. Xora qeyde asanîye no. Wo ke Haqî aqil do yîsonî, gune yîson bigureo. Vezo werte ke hala qeydê dîna, qeydê olemî çi vao. Hen nêbîyêne, Haqu Talay ça aqil bido yîsonî? Wo ke yîson wayîrê aqilî yo, wo ke wayîrê zonaen o, gune aqilê xo bigureno. Zonaeğ vo. Cayîlîye ra çi vejîno? Cayîl beno çoganê sarî. Zazay gune çogan mevê. Zagonê Zazau de asanîye her çî ra berz a. Asanîye Haqî ra. Asanîye aqilî ra. Asanîye zonî ra. Îsono ke Haqê xo zoneno, gune asanîye kî bizono. Nîya vazo. Haqî can do îsonî, aqil do îsonî, manê ney çi wa? Rozê bimbarekî. Zagonê Zazau de rozê bimbarekî virende halê dîna, halê olemî zonaene ra vejîna. Dima kî kar û gurê miletî ra, kar û gurê komete ra vejîne. Vaze ke karo de hewl kerdo, a roze bimbarek a. Vaze ke çîyê bîyaro ra xo vîr, a roze bimbarek a. Waxto ke Zazau serre kerda çor demserre, a roze ra nat rozê xuyê bimbarek kî zonê, her roze rê mane veto. Eve aqil ke rae ra şîme nîya vejîno. Serre çor demserr a. Zimiston, wisar, amnan, payîz. Têdima dem dîne sonê. Nika hesa vejîme ke rozê ma yê bimbarekî kamjî bizonîme. Virênunê ma rozê wertê demserre bimbarek zonê. Na hesab ra gore 21 Gaxane, 21 Beleke, yanî Adare, 21 Waxtewarî, 23 Hengure, yanî Eylule. Bimbarekî yê. Her ju manê xo esto. Mîsal 21 Gaxane de peynîya tarî ya. A roze hukmê tarî şikîno, pede pede hukmê roştî beno jêde. Virênunê ma rozê demserrê virênî kî bimbarek zonê. Na hesab ra gore 3, 4, 5ê Guzige rozê usarî yê virênî yê. 5, 6, 7 Gulane rozê virênê amnanî yê. 5, 6, 7 Germine, yanî Tebaxe, rozê payîjî yê virênî yê. 4, 5, 6 Serdine, yanî Kasım, rozê virênî yê zimistonî yê. Nîya vake, zagonê Zazau de asanîye qîymetin a. Îson eve aqil, eve saekerdene qeydê dîna olemî zoneno. Wazenê sima kî ronîsê, bifikirîyê, hesav kerê, kaxizê bicêrê xo dest, ser o gilorê virazê, a gilore 365 letey kerê. Na hesav vezê. Nika rind zoneme ke 21 Beleke ra, 23 Hengure ra vanê ekînoks. 21 Gaxane sewa derg a, 21 Waxtewarî roza derg a. Rozunê bimbareku vetene rê zubîna çi lozim o? Hesav zonaene. A ke her keşî de esta. Haq roza sima xêre kero. Serra newîye eve haştîye, eve dostanîye bêro. Çê sima, dewê sima, sukê sima şen vê. Haqu Teala rindîye bido, kar û gurê sima rast bero.